Yun, ikaw. Royal! Very good, ikaw. Royal. Yan, ikaw naman kuya. Royal. Royal. Loyal, loyal, ano loyal? Ulit, royal. Royal. Yan, ikaw naman ate. Royal. Yan, very good. Okay, next word sabihin naman, Sprite. Right, ayan na, ikaw naman. Sprite. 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 Very good. Ayan, okay, ganyan lang. Hindi pagsasamahin nyo. Say the word, Royal Sprite. Very good. Okay, ikaw naman. Royal Sprite. Royal Sprite. Royal Sprite. Royal Sprite. Royal Sprite. Royal Sprite. Very good. Ayan, parang bukan nyo naman sila. Ayan, ang gagaling nila kuya. Okay, next word tayo. Okay, ganyan na yung gagawin nyo sa buong game natin. Okay, ikaw naman, sabihin mo naman ate, Pasko. Paksiw. Ayan, and then combine the word, say, Pasko, Paksiw. Wow, very good. Okay, ikaw naman kuya, Pasko, Paksiw. Pasko Paksiw. Pasko Paksiw. Ayun yung mabilis ha, Pasko, Paksiw. Pasko Paksiw. Pasko Paksiw. Anong pax? Ayan, isa pa. One more. 1, 2, 3, go! Pasko Paksiw. Pasko Paksiw. Okay, ulit. Yapilan lang. Ha? Yapilan lang. O, ulit. 1, 2, 3, go! Paksiw. Okay, sige, next naman. Ikaw naman, kuya. Ayan. Ay, ate pala to. 1, 2, 3, go! Paskiw. Ano paskiw? O, one more. Pasko, paksiw. Pasko Paskiw. Hindi ko alam. Paksiw. Sabi mo, paksiw. Ayan, okay. One more. Pasko, paksiw. Pasko Paksiw. Yan, very good. Okay, palapakan niyo naman sila. Ayan, dito ka artist, saan ka na pupunta? Dito ka. Ayan, ikaw na una ngayon. Okay, for the next word natin, sabihin mo naman, tapiko. Takupe. Ayan, okay, combine the word, say, tapiko, takupe. Tapiko Takupe. Yan, okay, nakasabihin, and then mabilis. Tapiko, takupe. Tapiko Takupe. Ulit. Tapiko, takupe. Pakikulay. O, ano pang ito? One more. Tapiko, takupe. Tapiko Takupe. Muntikan ka na. O, ikaw naman, kuya. Ay, dito ka, kuya. Huwag ka magtago dyan, Bong Navarro. Yan, o. 1, 2, 3, go! Ano? Anong ano? Sabi mo, tapiko, takupe. Patiko ka. Ulan. Kinchip ka ba? Kaya mo yan. O, dito ka, dali. O, mabagal muna, sabi mo, tapiko, Patiko. Matito. O, one more. Ta, sabi mo, ta, Tapiko. yun, takupe. Takupe. Okay, next. Sabay, tapiko, takupe. Patiko. Pati ko talaga. Okay, diyan ka lang kuya. Ikaw naman ate. Sabihin mo naman, tapiko, takupe. Yan, ang galing nga kahit hindi naintindihan. Sige, diyan ka lang ate. Ikaw naman kuya, tapiko, takupe. Tapiko Takupe. Tapiko Takupe. Bastos ka. Okay, sit-down ka na kuya. Out ka na. Diretso kayo na. Okay, ikaw naman kuya. Galingan mo. 1, 2, 3, go! Patiko Takupe. Parehas kayo ng ano, patiko. Sabi mo muna, pa, Pa. patuloy na, nagaya tuloy ako sa'yo. Sabi mo, ta, Ta. pi, Pi. ko. Ko. O, di ba parang kang bata? Parang lady, no? Isa ba, ta, Ta. pi, Pi. ko. Ko. Ayan, marunong ka na magsalita. Congratulations. Ano pa kayo? O, sabihin mo na, mabilis ha. Tapiko, Tapiko. takupe. Takupe. Okay, mabilis. Tapiko, takupe. Tapiko Pato. Naglilito ka na. Nagbubulo yung dila mo. Sige, dyan ka lang. Tabi kayo ni kuya. Ikaw naman ate. Last ka. Tapiko, takupe. Ganito. Tapiko. Takupe. Ay, okay. Mali ka din ate. Opo ka na. Sitang ka na. Ayan. Okay, ilan na lang kayo. Ikaw ate, oh. Ate, dito ka. 1. Oh, 6 na lang kayo.
Dito naman tayo magsisimula sa kabila. Ayan, okay. 3 words naman tayo. Sabihin mo naman, siomay. Siomay. Yan, siopaw. Siopaw. Suman. Suman. Yan, very good. Okay, sabay-sabay naman. Siomay, siopaw, suman. Siomay, suman, supan. Show. Nagkaroon na siopaw dyan. Isa pa, one more. Siomay. Siomay. Siopaw. Suman. Ayan, okay, sabay-sabay. Mabilis. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, supan. Supan. Sige, okay na yan. Okay, ikaw naman natin sabihin mo. Siomay. Ah! Yun, very good. Okay, mabilis. Isa pa. Siomay. Supan. Kupan. Isa pa. Ano daw? Okay, isa pa. One more. Siomay. Liwanag naman sobra. Supan. Lugaw. Anong lugaw? Hindi lugaw, ha? Ayun na, sige. Okay, mabilis naman ate sabihin mo. Siomay, siopaw, suman. Supan. Very good. Ang galing niya. Naiintindihan niyo ba? Hindi. Ayan, okay. Ikaw naman kuya sabihin mo. Siomay. Siomay. Siopaw. Ate May. Ayan, yung mabilis. 1, 2, 3, go! Ayan, ang kuya ka muna magulo. Ay, na-distract siya. 1, 2, 3, go! Siomay, sopa. Tinitignan niya. Sopaw, ano sopaw? Okay. 1, 2, 3, go! Siomay, siopaw, suman. Yan. Okay, ikaw naman kuya. 1, 2, 3, go! Siomay, siopaw, Baka mo na doon. Yan. Okay, nasunod si ate. Ikaw naman. 1, 2, 3, go! Siomay, siopaw, suman. Ang galing. Ikaw naman. Siomay, siopaw, suman. Yan. Very good. Okay, nasa na si ate? Ate, ayun na. Ayan, dito ka lang. Yan. Okay, next word natin. Forwards naman tayo. Ay, galingan mo. Ikaw naman muna. Sabihin mo, puting tupa. Tupang puti. Yan, okay. Mabilis na. Puting tupa, tupang puti. Tupa, tupang puti. Yan, very good. Okay, ikaw naman. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Wow, ang bilis. Ay, ikaw naman. Puting tupa, puting tupa. Puting tupa, puting tupa. O, upo ka na, kuya. Out ka na. Thank you so much. O, ikaw naman, kuya. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Yan, very good. O, ikaw naman, ate. Puting tupa. Ano yun? Tupang Tinipan puti. mo, isa pa. Tuping put. Tupa. O, sabi mo. Yun, very good. O, ikaw naman. Ay, ikaw, tapos ka na pala. O, ikaw na last ka. Puting tupa, tupang puti. Hindi ako naririnig sa'yo. Okay, one more. Puting tupa, tupang puti. Ayan, okay. Mas Galing. mabilis naman and then sabay. Puting tupa, tupang puti. Ating tupang puti. Anong pating? Isa pa, puting tupa, tupang puti. Ano yan? Puting tupang puti. Puting tupang. Marupo ka na, out ka na din ha. Ayan, okay. Ate, halika dito. Huwag ka umalis. Ate, ay sino kaya hinahanap niyan? Hinahanap niya yung sarili niya ha. O, diyan ka lang ha. Dito ka na. Ayaw mo na ba? O, dito ka. Hinahanap mo yung sarili mo? Ayan. Okay, for the next word, last word, ay kailangan magawa niyo to and then kayo na mananalo kapag nagawa niyo to. Okay, sabihin mo ate, book. At. Aklat. Aklat. Yan, okay. Anong bulag? Parang bulag yun. O ayaw niya tuloy, tatawanan mo kasi siya. O, ikaw na lang. Book. At. Aklat. Aklat. Yan, okay. Pagsama-sama yan, yung mabilis. Book at aklat. Book at aklat. Anong book? One more. 1, 2, 3. Book at aklat. Book at aklat. Yan, o. Ikaw naman, kuya, halika dito. Sabi ko, book. Book at aklat. Yan, okay. Mas mabilis. Book at aklat. Book at aklat. Parang natatatat. Opo ka na. Ayan o. Ang tanda mo na. Bulol ka pa rin. Book. Book At. Aklat. Ay, malakas ha. Lakasan mo. Book at aklat. Book at aklat. Ano? Bulol din kayo parehas. One or one. Ha? Ay, ayaw mo na? O, sasayaw pa kayo.
Hindi na daw. Ayan, okay. Si Kuya yung nanalo. Ayan, palapakan niyo naman si Kuya. Tagapin mo, ha? Bigyan ng jacket yan. Joke lang, wala tayong jacket. Ayan, okay. Sino ba mawalang prize sa paa? Paa ba yan? Ayan, okay. Sada ako naman tayo sa ating last game. Bago tayo